Merhaba arkadaşlar. Servisimize gelen Audi A6 marka aracımızı sizlere tanıtacağız. Aracımız bize geldiğinde sağ ön çamurlu, ön tamponu, jant hasarlıydı. Aracımızı biz kaskodan dosyasını açtık. Çamurluk onarımı yapıldı. Alüminyum kırık vardı. Alüminyum kaynağımızı yaptık. Tamponumuz onarım oldu. Tamponumuzu lokal boyadık. Çamurluğumuzu da kısmi boya işlemi yaptık. Arka kısımlarda önceden boya yoktu. Gene orijinalliği bozulmasın diye. Jantımız CNC torna işlemi yapıldı. Onarıldı. Sizin de bu tarz kasko ve sigortadan hasarlı araçlarınız varsa en kısa zamanda en güzel işçilikle sizlere teslim ediyoruz.